Polè kita terus rumah. Kamu sih punya orang. Yang ketiga kita sudah bisa. Cina mulai mulia. Sambil mulia. Untuk kuat mental, tegas, berbijaksana. Jadi, kita harus rumah. Utang itu. Assalamualaikum. Kamu suka pintar, cerdas, dan bijaksana. Kira apa, Ma? Ini cewek itu dia. Iya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bagaimana mendidik sing ngomong salam? Dhâbuna Nabi, bilâ bâdâ salam, kodhu jâwâb, karena wajib. Mengucapkan salam itu sunnah, menjawab salam itu wajib. Dhâddhi, mayu pranyèng sareng lagi kompak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Loh, kan nyaman ini kaki. Gampang aja, Mas. Sini kan panggil nyai kadang. Lepas, kini saya sini ada orang. Sudah ada satu orang. Jhâ' nangkèng macet, nangkèng, pakai ngelek, sekarang. Coba kayak gini, Bu. Putar musik, Bu. Putar musik, Bu, ya. Paham, koordinator. Tapi, oh, jangan kaki mau. Boleh nggak nyampe kita cek, boleh suruh orang. Saya boleh, boleh suruh orang. Pertama, semua orang rapi ini. Ini udah iklan lewat, gitu. Apa nih, kasih awal nih, boleh? Aduh, dengerin lupa, boleh. Coba, aduh, boleh. Oh iya, pertama-tama mari kita panjatkan puja puji syukur kita ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala yang telah memberikan sekali limpahan rahmat dan juga kesempatan bagi kita semua sehingga kita bisa berkumpul di tempat yang berbahagia. Dan yang kedua kalinya, salawat serta salam tak lupa pula kita sanjungkan ke hadirat Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli. Lumayan. Yang kami hormati Yang Mulia Al Ustaz Mas Budi, beliau selaku pengasuh Madrasah Miftahul Athfal, Kalibun, Desa Mangkauk, Kecamatan Tengaran, Kabupaten Banyuwangi. Dan yang kami hormati serta kami muliakan segenap staf panitia relawan PLTT Group dan Linmas setempat, dan semua jajaran pelindung dan pendukung Haflatul Imtihan. Pada kesempatan kali ini, saya ingin menyampaikan sedikit tentang sabar. Oh, dulu. Ya, sini. Kakè, Bu, mungkin ceramah, mungkin 3 jam ceramah, kakè ceramah. Jhâ' kakè ghellâ' soro tegas, soro bijaksana. Ya, iyâ, Bu. Coma, mon kakè kèya drama, drama kita marè, oh, ghellâ' orang ada, Bu. Oh, berarti langsung mulai bhâi, ya? Iyâ, iyâ, Bu. Baiklah, kita mulakan saja langsung dramanya. Minta tolong lewat lagi kosè. Ngaburu kan lagi semua jago. Nggak biasa. Tapi ngerebut, jadi ini kalau menurut tegas dan bijaksana, tapi harus bisa bertutur kata yang baik bagi masyarakat. Coba lari, coba lari. Iya, maksudnya kok, cinta kalian dulu. Kita ada kosè lagi. Lanjut. Bismillah. Siap, Nak? Oke, Mas. Iyâ, padâ bârâ' tèmor, Pak, yâ. Pak, Bapak. Alhamdulillah, putri cinta ulang tiba, akhirnya kami datang, Jo. Udah, Jo. Pak, ini, Pak. Kenapa? Yo, serius, ya? Aduh, Jo. Yang mau serius kita, Jo. Ya, sekarang ya, Pak. Anak kami ini lagi. Bânnè kita bâgi, Jo. Duh, wow. Aduh, Pak. Astaga, Pak. Ini ya. Oh, iya. Oh, oke, oke, Pak. Cukup ini, Pak. Cukup ini, Pak. Pak. Wong kon kasih, Pak. Ini surat kalam, Pak. Arèya polè. Jhâ' tao apa lagi kessè. Aku jhâ' kasih, Pak. Ya. Ini kotor, Pak. Biasa, ya, lanjut. Ya, aman. Bun. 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 Aman. Belum tahu yang gitu, belum tahu yang gitu. Ini apa? Yo, yo, yo. Apa? Yo, lah, pocong bapak dan lagi otot, yo. Masih ibu, ini kan, dah. Sudahlah, pocong bapak lagi tak kuat, yo. Bukan. Astagfirullah. Sekolah kira hati ya Allah. Ya, betul. Itu lagi namanya. Siap, Nak. Lanjut. Sabar, ya, kan, kan, Bun. Buat pemain dulu, ya, Bun. Meninggal. Duh, cè' mellas mon ana' ta' matè dâlem dua. Cè' mellas matè, ya, pada sè dâlem, ya. Duh, cè' mellas, ya Allah. Pola tolong, Teh. Ya, ta' osa, Bun. Engko' kuat. Apa? Kok bisa, Bun? Engko' mandiri, Bun. Engko' cè' cermet tadâ' tanganna, Bun. Makè tadâ' bânnya'. Mon tadâ' sapatèna, ta' nyaman sakalè, ya, Bun. Ya, sabar, Teh. Udah sama polè. Ya, iyâ, Bun. Ibu di rumah polè, Bun. Iya, itulah. Iyâ, iyâ, Bun. Ya, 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 ya. Dan setelah itu, anak pertamanya yang katanya seorang saudagar kaya datang. Ta' sengaja, Bun, ètabrak. Sokor, Rimang. Tapi dia kuat tak pulang dulu. Pa', Pa', kaulâ nyamana makan, kakè tadâ'. Tolong, Pa'. Pa', Pa', Pa'. Pa' binèya. Pa'. sadhâjâna engko', Pa'. Pa', jâgâ, Pa'. Pa', jâgâ. Sakosa bapa' la matè. Tarètan jhâ' ngabdi. Jhâ' pon sabbhâr, yâ. Jhâ' pon matè lagi. Lagi dokter lagi boleh. Mari, nah. Dulu. Hah? Iya, sama. Boleh kada, Kè? Iya. Iya. Boleh, boleh. Ayo, boleh, tunggu. Apa ini? Bapa' matè, Lè'. Oh, matè. Apa, Kak, matè, Kak? Iyâ, Lè'. Iyâ, Kak. Satèya. Emma. È attas panggung. Oh, iyâ, Kak, Bapa' meninggal, Kak. Iyâ, iyâ, Lè'. Iyâ, iyâ. Kok gini, ya? Berarti aku nonton. Iyâ, Kak. Kok bisa, Lè'? Tuh, ya. Iyâ, Kak. Dan setelah itu, anak keduanya pun datang dengan keadaan compang-camping sambil menangis. Pak, jangan mati ya, Pak. Apa, Bu? Ayo, sih, terserah. Orang yang bilang, semua orang bilang, ini tukang Garuda terus. Ayo, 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 ayo. Pak, mati lagi, Pak. Dek, Dek, salah ya. Ayo, sombong aja dia, Dek. Oh, iya, sombong, sombong. Pak, mati lagi, Pak. Makanya banyak yang ya, Pak. Jangan Dan setelah itu, anak ketiganya pun datang dengan keadaan menangis sambil tersedu-sedu. Ya, ayo, apa, apa, yo? Oh, iya. Apa, apa, apa? Ba, jaga, Ba. Ba, jaga, Ba. Duh, masih kamu. Salah, ya. Udah, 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 udah. Udah, udah, udah. Ba, jaga, Ba. Ba, jaga, Ba. Ini kota kental, ya, Kè. Pasti sadar. Sadar, ya, Kè. Kurang yang boleh, Ba. Ba, jaga, Ba. Tolong, Pak, tidak main FF, Pak. Pak. Jadi, kalau jadi, kalau Pak main tenang sih, Bu. Bapak yang juga. Iya, Bu. Dia paling juga boleh, ya. Dan setelah anak-anaknya menangisi kepergian orang tuanya, datanglah Khalifah untuk mengurusi pemakamannya. Bun, aduh. Ya, ayo, Ren. Udah, ini udah, udah. Terus dulu ya. Ya, udah, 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 udah. Engko' lè budhina. Iyâ, maklum, Cong. Sakèng rakyat dan masyarakat, tenggere kelompai, Cong, kalau dari sini. Nas, nas, pulang, pulang, ya. Iya, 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 iya. Dan setelah itu, Khalifah pun datang untuk mengurusi pemakamannya. Sèttong rèng towa bisa alabân 10 ana'. Tapè 10 ana' belum tentu bisa alabân sèttong rèng towa. Arèya bânnè mitos, tapè fakta è jhâman satèya. Karna è jhâman satèya, jhârâng na'-kana' sè abhâktè ka rèng towana, tapè sabhâligghâ, durhaka ka rèng towana. Iyâ, Bun, engko' sadar. Memang dhunnya bisa èsalè. Èlmo bisa èghâlè. Tapè abhâktè ka rèng towa ta' bisa terulang polè. Terros bâ'na, Bun. Apa engko' bisa abhâktè è dhâlem kabâdâ'ân tang orèng towa la tadâ'? Iyâ, mon bisa, Cong. Selama kakè menyesali perbuatanna kakè, insya Allah bhâkal bâdâ jhâlân. Karna Allah rèya Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Carana dâ' remma. Du'aaghi rèng towana kakè bân marèna abhâjâng, jhâ' kaloppaè kèrèm Fatihah, kèrèm Yasin, bân jhâ' kaloppaè sami sadhâka. Niyataghi untuk rèng towana kakè. Insya Allah, kakè ta' kèra ètolès ana' sè lakar, tapè bhâkal ètolès ana' sè abhâktè. Iyâ, Bun. Engko' du'aaghi. Bân engko' abhâjâng lèma bâkto. Iyâ, iyâ, abhâjâng. Bun, abhâjâng. Iyâ, Bun, abhâjâng, Bun. Iyâ, bagus, abhâjâng. Dimma, iyâ, Mas, iyâ? Iyâ, Bun. Iyâ, ke sabar, iyâ, nanti, Bun. Iyâ, Mas, iyâ, nanti. Ayo, mari, Bun. Iyâ, iyâ, iyâ.